Kalaaleq eqqarsartaatsimigut innarluuteqartoq nunatsinni pineqaatissinneqareerluni Danmarkimi paarineqartilluni pinerloqqissimasoq danskit kommuniata aningaasartuuteqarfigerusunngilaa. Suliaq Venstre landsretimi maanna suliarineqartussanngorpoq. Det synes vi ikke er rimeligt, at Innuttaasormi Lollandimi najugaqarsimanngisaannarmat tamaanilumi inunngoranilu peroriartunngimmat aningaasartuuteqarfigisussaanngissorivarput. Inuugujoq. Arctic Winter Games 2023 Canadap ilaani Albertami ingerlanneqartussaq kalaallinit isumalluarfigineqarnera pillugu aallakaatitsinitsinni aamma takusaqassalluta. Ataasinngornermi januaarip 16-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Kalaallip eqqarsartaatsimigut innarluutillip Danmarkimi eqqarsartaatsimigut innarluutillit pineqaatissinneqarsimasut parnaarussivianiitilluni pinerloqqissimasup paarineqarneranut akiligassat 12 millioner koruuniusut Lolland Kommunip akilerumanngilai. Suliassarlu Venstre landsretip sapaatip akunnera tulliani suliarisussanngorpaa. Kalaaleq eqqarsartaatsimigut innarluuteqartoq Kalaallit Nunaanni pineqaatissinneqareerluni Danmarkimi paarineqartilluni pinerloqqissimasoq danskit kommuniata aningaasartuuteqarfigisariaqanngikkaa Lollandip borgmesteria isumaqarpoq. Det synes vi ikke er rimeligt, at Innuttaasormi Lollandimi najugaqarsimanngisaannarmat tamaanilumi inunngoranilu peroriartunngimmat aningaasartuuteqarfigisussaanngissorivarput, taamaammat inuup taassuma paarineqarneranut akiligassat akilerusunngilagut. Kalaaleq taanna maani Rødby Havnimi Lollandimiittumi Kofoedsmindemi ulloq manna tikillugu paarineqarpoq. Kalaallip taassuma Kommuneqarfik Sermersuumeersuusup Kofoedsmindemi paarineqarnera Kommuneqarfik Sermersuup siullermik akilertarpaa. Paarineqartillunili pinerloqqimmat Lolland Kommune akiliisalertussanngortitaavoq. Kalaallimullu tassunga akiligassat 12 millionit koruuniusut Lolland Kommunip Kommuneqarfik Sermersuullu akilerumanngilaat. Taamaammat Kommuneqarfik Sermersuup Lolland Kommune Vestre Landsretsimut suliassanngortippaa. Eqqartuussisuuneqarfimmilu suliaq januaarip 25-ata 27-atalu akornanni suliarineqassalluni. Vi har ikke selv haft indflydelse på borgerens situation. Kalaallip taassuma paarineqarneranut sunniuteqarnikuunngilagut avataaneersumullu tunngasumik akiligassinneqarnerput akileraartartutsinnut sunniuteqanngitsoornavianngilaq. Pineqartorli Lolland Kommunimi najugalittut maanna nalunaarsoqqammat paaqqutarinissaanut akisussaasuuvoq. Sanngiinnersanik ikiuinermi aamma taakku pillugit aningaasartuutinut tunngasuni naalagaaffeqatigiit tunngaviatigut suleqatigiittussaanerisa inatsisitigut aalajangersagaanera Lollandip borgmesteriata taperserpaa. Akiligassalli naalagaaffiup Namminersorlutik Oqartussallu avittariaqaraluaraat taanna isumaqarpoq. Det må være det største. Naalagaaffeqatigiit tamatumani suleqatigiittariaqarput, taamaammat akiligassat taamaattut kikkunnit akilerneqartassanersut naalakkersuisutta kalaallillu naalakkersuisuisa isumaqatigiissutigisariaqaraluarpaat. Lolland Kommunilu Vestre Landsretimi ajorsassagaluaruni eqqartuussiviit qullersaannut suliareqqitassanngortitsiniarpoq. Hvis det ender med, at vi skulle tabe i Eqqartuussiviillu qullersaanni ajorsassagaluarutta akiliisussanngortitaanitsinnik akuersiinnarnaviannginnerput ministerimut anngutissavarput. Kommuneqarfik Sermersooq pillugu suliaq pillugu oqaaseqartinniarsimagaluarparput, suliarli pillugu aalajangiisoqartinnagu oqaaseqarumanngilaq. Ilulissani taxartitsisoq arfininngormat uiaaffigineqarneranut tunngatillugu Kalaallit Nunaata Politiivi takunnissimassarsiornerinut tunngatillugu takusaqassalluta nutaarsiassaatsut takusaqarfigissavagut, siullermillu nutaarsiassamik allamik takusaqaqqaassaagut. Angut 38-nik ukiulik nunatsinnit kingoqqisoq Aalborgimi arfininngornermi una tarneqarluni toqutaavoq. Angutit marluk arnarlu ataaseq Hjørringimi Danmarkimiittumi tunngaviusumik inatsit tunngavigalugu sapaatiummat ualisoq killisiorneqarnerminni sapaatini akunnerni sisamani tigummigallagassanngortinneqarput. Taakkua angutip 38-nik ukiullip Kalaallit Nunaannit tunuliaqutillip Aalborgimi toqutaasimalluni arfininngormat nassaarineqartup toqutaanerani tamarmik immikkut iliuuseqartuusimasutut pasineqarput. Tigusarineqartut 31-nik 38-nik 41-nilli ukioqartuupput. Marluk Rumæniamiuupput tigusaasorlu ataaseq qallunaajulluni. Angut toqungasoq kinaassusersineqarsimasoq sugisaalu qaninnerit ilisimatinneqarsimasut Nordjyllandimi politiit tusagassiutinut allapput. Ilulissani taxartitsisoq angutinit marlunnit arfininngornermi unnukkut ujajaaffigineqarpoq. Tassungalu atatillugu angutit marluk politiinit ujarneqarput. Ujajaasoqarnera pillugu politiit arfininngornermi unnukkut qulit missaanni nalunaarfigineqartut Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaaruteqarput. Ujajaasoqarneranullu atatillugu Ilulissani innuttaasut takunnissimasut pisumulluunniit ilisimasaqartut politiinit attavigineqarusupput. Angut ujajaasoq 30-t 35-llu akornanni ukioqarpoq kalaallisut isikkoqarluni. Taanna 165 centimeterit missaannik angissuseqarpoq, saluttuusinnaavoq nalinginnaasumillu timaa iluseqarluni. Qernertumik nasaqarpoq taartumillu kavaajaqarluni. Angutip aappaa aamma kalaallisut isikkoqarpoq, aapparminik ukiukinnerulluni tungujortumik kavaajaqarluni. Angutit marluk pasineqartut taxartitsisup aningaasaataanik arsaarniarlugu qunusaarpaat illoqarfiullu ilaanut Nammaarfimmut qimaallutik. Taxartitsisorlu pisumut tupaqqasoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartuusup Søren Bendtsenip KNR-imut oqaluttuaraa. Politiini pigaartunut saaffiginnittoqarsinnaavoq oqarasuaammut 70 14 48-mut. Sarfaq Ittuup tikittagaat arfineq-marlunnik iliuussanngorput. Illoqarfimmi nunaqarfiillu misiliutaasumik septembarip 15-ianiit novembarip 17-ianut tikittalissavai. Tikinneqartalertussap ilaannit Nanortalimmit tusarluarneqarpoq. Taqqavanermiummi periarfissaq taanna ukiuni arlaqartuni suaarutigisarsimavaat. Sarfaq Ittuup Nanortalik ukiaru septembarip qaammataaniit aqqusaartalissammagu Nanortalimmi najukkami ataatsimiititaliap siulittaasua tusarluarneqarpoq. Tassa tusarluarnaqaaq. Sarfaq Ittummi Qaqortumiit Ilulissat tikillugit angalasaraluarpoq. Isorliunerusunilu innuttaasut soorlu Nanortalimmiut Upernavimmiullu tikinneqartalernissartik kissaatigiuartarmassuk tusaaniarneqarsimasut attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen Qanoruumut tallimanngormat oqarpoq. Augustinus Augustinussen aamma taamak isumaqarpoq. Ukiorpassuarni Sillimani ilaasartaatimut umiarsuarnik tikinneqartarnikuunnginnami kiisami qangali maanimiinni aamma piumaneqartarnikuusoq kiisami piviusunngortinneqalersoq, pissanganaqaaq. Kujataanimi imarluttarmat umiarsuup Nanortalik tikillugu angalasalernissaa Taqqavanermiut ukiuni arlaqalersuni aamma suaarutigisarsimavaat. Ingammik ukua soorlu imaattoq angalaniartit umiarsuarmi ilaasarinik pitsaanerpaasagami Nanortallip eqqaa imarlullaqqittarnermi. Aamma tassani isumannaatinerissoq umiarsuarmi ilaasartaatimik ilaasaqartalerpai. Nanortalimmiit angalaneq aamma akikinnerulissasoq Augustinus Augustinussenip naatsorsuutigaa. Qularnanngilaq taanna timersortartut, aamma timersortartunut atorneqarluarnissaa tassami taamatut ungasissamut angalanissamut. Uku silaannakkut timmisartukkat angalanerit immaqa akii eqqarsaatigissagaanni akisuukuluusinnaammat akii naligaluarpakka maannakkut umiarsuarmi akii qanoq issanersoq. Periarfissaq tamanna Nanortalimmiut atorluassaneraat aamma pissangatigaa. Sarfaq Ittuumi amerlanerusunut tikittalernissaa aallaqqaammut septembarip 15-ianiit novembarip 17-iata tungaanut misiligutaasussaavoq. Tamatuma kingorna nalilersuisoqassalluni. Ukiut kingullertigit sungiusimanermut uagut sungiusimalernikuugatsigit helikopterikkut immaqa qiliniittussakulaanik angallassasut taanna, taakanik avannamut angalasarneq taakkua sungiusimalernikuugatsigit taanna pissanganaqutaavoq atorneqarluarneqassanersoq. Tassami atorneqarluarnissaa pissanganaqaaq. Sarfaq Ittuk Nanortalimmukartalerpat Ilaajumaarnerluni Agustinus Agustinusenip nammineerluni suli qularaa. Asikiaq qanoq ippiassinerpoq, nammineq angallatserneq angalasarnermi. Qanoq ikkumaarnerpoq. Piffissaq takutikkumaarpaa. Sarfaq Ittuup angalasarnera septembarip 15-ianiit allanngorpat illoqarfiit tikinneqartartut ullut 14-ikkaarlugit tikinneqartalissapput. Nunani allaniit, tassa Grækenlandimit, Ukrainemit aamma Nepalimit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Nepalimi timmisartoq ippassaq sapaammi nakkarmat inuit ikinnerpaamik 67-it ajunaarput. Ritzau taama allaaserisaqarpoq. Timmisartumi ilaasuni 72-iusunit 67-it ajunaarsimasut Nepalimi politiit nalunaarput. Ilaasut 68-iupput timmisartumilu sulisut sisamaallutik. Ilaasunit 15-it nunanit allaneersuusut Nepalimi timmisartuutileqatigiit Yetikkut oqaaseqartitaat taama oqarpoq. Timmisartumut ilaasut allattorsimaffiat naapertorlugu ilaasunit 53-it Nepalimiuupput, tallimat Indiamiuullutik, sisamat Ruslandimeersuupput, Korea Kujallermiullu marluk. Ilaasut ataasiakkaat Australiamit, Argentinamit, Irlandimit Frankrigimillu Nepalimut angalasuusimapput. Timmisartoq Nepalimi illoqarfiit pingaarnersaannit Kathmandumiit illoqarfimmut Pokharamukartilluni nakkarpoq. Russit Ukrainemi illoqarfimmi Dnipromi arfininngormat qaartartumeerillutik saassussimmata inissiarsuaq qulingiluanik quleriilik eqqorneqarpoq. Qaartartumeerinermilu 40 toqutaasut Ukrainemi oqartussat ullumi ataasinngornermi nalunaarutigaat. Saassussisoqarnerani inuit 75-it ikiligaasut taakkunanilu meeqqat 15-iusut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Inuit 39-t inissiarsuup eqqorneqartup aseqqukuisa akornanniittut annaanneqarput, allalli 30-t suli ujaarineqarlutik. Inissiarsuarmi 1700 missaanniittut najugaqarsimapput, taakkulu ilagaat Oleksandr, ernerata atuaqataa inissiarsuup eqqorneqartup aseqqukuisa akornanniittoq nassaarineqarpoq. Это родители, вот эта девочка, это... Niviarsiaraq ernitta atuaqatigivaa. Angajoqqaavi toqusimagunarput. Grækenlandimi kunngiusimasoq Konstantin Athenimi ullumi ilisaammat kunngikkormiorpassuit najuupput. Soorlu uani takusinnaasatsitut dronning Margrethe ilisinermut najuunniarluni Metropolis katedralimut iseriartortoq takuneqarsinnaavoq. Konstantin 1964-imi kunnginngorpoq, Grækenlandimili sakkutuut naalagaat 1967-imi naalakkersuinikkut pissaaneq tigummassuk Konstantin nulianilu dronning Anne Marie Grækenlandimit qimarngupput. Konstantin nulianilu Londonimi inuunermi ilarujussua najugaqarput. Grækenlandimili ukiuni kingullerni qulini najugaqarlutik. Kunngiusimasoq Konstantin 82-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq, nuliani Anne Marie qitornani tallimat ernutanilu qulingiluaasut qimatarai. Illerfia illussaarsuup Tattip eqqaani iliveqarfimmi ilineqarpoq. Arctic Winter Games sapaatip akunnerata tulliata naanerani ammaanersiorneqassaaq. Nunarpullu ujamiinnissamut periarfissagissaartoq timersoqatigiit kattuffianni siunnersortip oqaatigaa. Taakkununngalu ilaavoq inuit pinnguaataanik unammisartoq Steffen Knust. Taannami medaljianik angerlaasserusuttoq Qanoruumiit naapipparput. Træneqatigiittupilussuuvoq maannakkut. Nuummeersoq 27-nik ukiulik Steffen Knust inuit pinnguaataannik unammisartuuvoq. Arctic Winter Gamesimilu ukioq manna ujamiinnassinnaanini neriuutigaa. Arlaat bronziusinnaavara aamma tamaasa nuannaarutigisinnaavakka. Arctic Winter Gamesimi coronavirusi pissutigalugu ukiut tallimangajaat aaqqissuunneqanngereerluni aaqqissuunneqaqqittussanngorpoq. Canadami nunap immikkoortuani Albertami Ward Buffalomi Issittormiut unammiuaarnerat ukioq manna ingerlanneqassaaq. Timersoqatigiit Kattuffianniillu qilanaarutigaat. Ikke nok med, at det er et idrætsligt arrangement, så er det også meget kulturelt. Timersornermik aaqqissuussineriinnaanani aamma kulturikkut aaqqissuussaavoq annertooq. Timersortartut sungiusaasut aqutsisullu amerlasuut ukiuni arlalinni ilaanikuupput. Taamaammat takoqqittussarpassuupput. Timersortartut peqataasussat ukioq manna ukiut siuliinut sanilliullugu ikinnerussapput. Tassami 67-it missaanniittut timersuutini assigiinngitsuni arfinilinni peqataassapput. Kalaallit timersuutini Arctic Sportsimi, Dini Gamesimi, volleyballimi, suloraarnermi, nerrivimmik arsaararnermi kiisalu snowboardimi ukioq manna peqataassapput. Arctic Sportsimilu unammeqataasussaq uterfigeqqeriartigu. Taanna ukiut tallimat matuma siorna unammeqataareernikuusoq ukioq manna isumalluarpoq. Tassa headballimi aamma ilimanarpoq medaljennassinnaassallunga. Kingullermik ajortorujussuullunga unammiaqataanikuugama taava ukioq manna toppeqqaasallunga unammiassaanga. Steffen Knulst nunatsinni inuit pinnguaataanni unammissutini one foot high kickimi. Attoqallappaa. Two foot high kickimilu rekordileereernikuuvoq. Arctic Winter Gamesimilu unammissutini taakkunani ukioq manna pikkorinnerit ilaanniikkusuppoq. Tassa apeqqutaaginnarpoq kikkut ilaassanersut. Taava kisianni top 5 iluaniissinnaassallunga naatsorsuutigaara. Steffen Knulst kingullermik 2018-imi Arctic Winter Gameseqataavoq, Issittormiullu unammiuaaraangasa misigisaq immikkuullarissuusartoq oqaatigaa. Nunaniit allaneersut pitsaanerpaat tassani ilaasussaagamik. Nunatsinniillu Arctic Winter Gamesimut unammiartut ujamminik nunatsinnut angerlaassisinnaanerat Timersoqatigiit Kattuffiannit neriulluarfigineqarpoq. Der er rigtig gode medaljehåb for Grønlands delegation. Nunatsinni Arctic Winter Gamesimut aallartitat ujaminnannissaat neriulluarnarpoq. Dini Gamesimi, snowboardimi, suloraarnermi, nerrivimmik arsaararnermi inuillu pinnguaataanni assigiinngitsuni. Det er også hele holdet i badminton og hele holdet i bordtennis, som har medaljehåb, ja. Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games Alaskamit, Alberta Northimit, Northwest Territoriesimit, Nunavik Quebecimit, Nunavumit, Saamiit Nunaannit, Yukonimit nunatsinniillu ukioq manna peqataaffigineqassaaq. Nuuk ulluni makkunani issittukasinngorpoq. Sinerissallu ilaanni aamma issileriartuinnassanersoq silamut ilmasaarummi tassuugu paasisaqarfigisinnaavat. Naggasiutigalu eqqaasitsissutigiinnassavara nutaarsiassaatigut allat knr.gl-ikkut aamma atuarneqarsinnaammata. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluarisi.